Ta asina berdad cu nos a drenta un periodo nobo y nos ta saliendo for di e periodo di crisis, bayendo di un direccion di rehabilitacion mas y mas di nos economia y nos manera di funciona riba nos isla. Loke nos ta bay haci ta nos ta bay duna naturalmente mas espacio na nos comunidad pa viaha y tambe nos ta duna oportunidad na turistanan por bolbe bishita Boneiru manera tabata e caso te na cierto nivel manera antes. Nos ta saliendo mas o menos for di e situacion di crisis y den e cuadro ey nos a deescala tambe e actividad di e team di maneho insular, pues EBT ta no ta activo mas manera antes. E nivel di urgencia ta keda si manera e ta, pero nos ta bay den un modus di, con nos ta bisa na ingles, nos ta bisa dormant, y pero esaki cu nos ta keda alerto y tambe mas semper alerta y pa cualkier cos si mester activa, nos por activa mesora. Cu den periodo cu ta bin, nos ta habri frontera pa cierto paisnan Europeo, esta paisnan na Hulanda, Belgica, Luxemburgo, Alemania y Francia. Esaki por pasobra e cantidad di hendenan infecta den paisnan aki ta bahando y ta un nivel basta abou caba, cu asina e chance pa infeccion na Boneiru cu bishitantenan di e paisnan aki ta hopi chikito. Den un cuadro di ricibi turistanan for di e paisnan aki, ta un di e condicionnan ta cu e nos ta pidi y conseha turistanan aki pa haci un test di COVID-19 prome cu nan biaha bini Boneiru y e resultado ta negativo prome cu nan subi avion. Bisando esey, mi ke menciona tambe cu compania di aviacion tambe a tuma over e proceder aki, e condicion aki, pues einan prome cu un hende por cumpra un ticket, nan mester por entrega un test negativo di COVID-19 na Hulanda prome cu nan subi e avion bin Boneiru. Entonces, no mester mas cu 3 dia bieu. Di otro banda, na Boneiru nos tin suficiente capacidad di nivel di medico pa trata, pa test hendenan na momento cu mester. E cuido ta na un nivel aceptabel compara cu loke ta dia 13 di maart, dia nos a cuminsa, y na nivel cu nos ta awor aki, ta responsabel y a base di consehonan di RIVM nos a habri nos fronteranan pa 1000 persona pa siman di e paisnan cu nos, como a caba di menciona awor.